Pagno po akanta para kadagiti OFWs tayo. Para kadagami na po. Dagiti maililiw. Dita balas yung tao. Hindi mali. Nulun deke di ini. Di nagsabata. Di dagaken langit. Nangayen abuya. Di may matanga. Ngemisud mangiparigna. Iti panagmaymaysa. Ket di lawan. Nolem meseden ti singen. Tuntek tu ti sarda. Agari ti ulime. Agkarayam ti lamis. Ket luptaw day taladawa. Kaslata katoy si Mayko. Apaglalaywa. Naglawaken nga bine. Nagbaytang taataw. Nalaklakan lakuman. Tau may kasarong karan. Surat wenu retrato. Di datong makandang. Ngayon na ang ipapasa. Tuy iliw ko nalausuna. Kumusta kaya na po? Di tabalas yung tao. Lagi tinabayang sanpay nga nagawid. Iti rabiin. Sanpay nga ina maturo. Alae taladawa. Iparabaw ko to'y puso. Magkita ka lang ba? Uray no darep-dep lae. Mabag-aranen to'y rigna. Maep-ep-ep to'y ili. Ito'y bibigan. No sumingisingen ti ini. Iti nagsabata. Ti dagaken langit. No bumangon ako. Sikat ti malaglagip ko. Kasarsaritak taladawa. Kasanukay tanbiyan ko. Naglawak et gabine. Nagbaytang taatan. Nalaklakan
laman tao may kasarungkara surat wenno retrato di datun makanda ngayon ng pag-ipapasa tu'y iliw ko dahil